Penwythnos i'w gofio. Dere yn dy flaen, Deio bach, galwodd mam Deio arno am y degfed tro y bore hwnnw. Gobeithio wir dy fod di wedi gorffen pacio dy bethau, achos mae angen i ni adael mewn llai na phum munud. Wyt ti'n clywed? I fyny yn ei lofft, ochneidiodd Deio am y degfed tro, cyn cau caead y ces. Oedd, roedd e'n clywed, ac oedd, roedd o wedi gorffen pacio ei bethau. Hynny o bethau roedd pwynt iddo eu pacio beth bynnag. Roedd hi'n gynnar ar fore Sadwrn a doedd Deio ddim yn hapus o gwbl iddo orfod codi cyn cŵn Caer, a hitha'n benwythnos! Roedd mam a dad yn mynd i briodas lawr yng Nghaerdydd ac roedden nhw'n am ollwng Deio yn nhŷ tad cu oedd yn byw rhyw awr a hanner i ffwrdd ar y ffordd. Byddai Deio'n aros dros nos gyda tad cu ar ei ben ei hun am y tro cyntaf erioed heno. Roedd tad cu yn glên iawn a Deio'n hoff iawn ohono. Doedd dim ots o gwbl ganddo dreulio prynhawn yn ei gwmni pan fyddai'n taro lawr i'w weld gyda Dad bob hyn a hyn. A phan oedd e'n iau arferai fwynhau'r antur o fynd i aros dros nos yna gyda'i rhieni. Ond aros yno ar ben ei hun, heb Mam a Dad, roedd hynny yn fater arall. Y broblem fwyaf ynglŷn ag aros yn nhŷ tad cu, yn meddwl Deio, oedd ei bod hi'n gallu bod yn ddiflas yno. Yn ddiflas iawn. Roedd tad cu yn hŷn na theidiau ran fwyaf o'i ffrindiau, a braidd yn hen ffasiwn. Roedd yn byw mewn hen fythyn yng nghanol unman. Doedd dim byd i'w weld ac i'w wneud am filltiroedd, ac yn waeth na dim, doedd tad cu ddim yn berchen ar set deledu a doedd dim cyswllt â'r we yn y bwthyn. Felly, doedd dim pwynt iddo hyd yn oed feddwl am fynd â'i iPad gydag ef er mwyn chwarae Minecraft neu Roblox, na'i PlayStation er mwyn chwarae gemau yn erbyn ei ffrindiau nôl gatref. Boring! meddyliodd Deio wrth gydio yn ei ges a throi am y drws cyn i Mam gael cyfle i alw arno eto. Awr a hanner yn ddiweddarach, safai Deio wrth glwyd bwthyn tad cu yn codi ei law ar mam a dad wrth iddyn nhw yrru i ffwrdd. Bydd yn fachgen da, cariad, siarsiodd mam ef, a mwynha dy hun! Siŵr o wneud, meddyliodd Deio heb fawr o frwdfrydedd. Wel, Deio bach, beth rŷn ni'n dau mynd i'w wneud gyda'n hunan am y 24 awr nesa 'ma te? holodd Tad Cu. Rwyt ti wedi tyfu'n grwtyn mawr ers i fi dy weld di yn ddiwethaf, ac mae angen rhywun gryf arna i i'n helpu i i wneud ambell jobyn o gwmpas y lle 'ma, ddigwydd bod, ychwanegodd â sbarc ddireidus yn ei lygad. O, grêt, meddyliodd Deio. Chafodd Deio ddim cyfle i orffwys drwy'r bore. Buodd wrthi fel lladd nadroedd yn helpu tad cu allan yn yr ardd, yn gyntaf yn chwynnu'r patshys llysiau ac yna'n codi tatws. Roedd tad cu yn falch iawn o'i ardd lysiau ac roedd hi'n werth ei gweld. Roedd hi'n fore hyfryd o fis Medi, a gallai Deio deimlo peledrau cynnes haul haf bach Mihangel yn cynnesu ei wyneb, yn gymysg â'r chwys a achoswyd gan yr holl waith caled. Casglu wyau o'r cwt ieir oedd y dasg nesaf, ac yna helpu tad cu i'w'r berwi cyn ei bwyta i ginio gyda thost trwchus yn dyferu o fenyn. Welodd Deio erioed felynwy mor felyn nac mor flasus. Tacluso rhywfaint ar y clawdd ar waelod yr ardd yw'r jobyn nesaf, cyhoeddodd Tad Cu wedi iddyn nhw orffen ei ginio ac, wrth weld y dryswch ar wyneb ei ŵyr, aeth yn ei flaen. Fydd sydd wedi plygu'r cloddiau o gwmpas yr ardd 'ma i gyd? Hen, hen grefft! Fe dries i ddysgu dy dad pan oedd e'n iau, ond doedd ganddo fawr o ddiddordeb. Treuliodd Deio'r dair awr nesaf yn gwylio'n llawn rhyfeddod wrth i Tad Cu arddangos y grefft o blygu clawdd iddo a rhoi cyfle iddo yntau roi tro arni hefyd. Rwyt ti'n hen law arni'n barod, Deio bach, Cyhoeddodd Tad Ci yn wên o glust i glust, a fedrai Deio ddim peidio â gwenu'n falch hefyd. Roedd e wedi blino'n lân erbyn hyn, blinder hapus, bodlon. Sylweddolodd ei fod yn cael amser wrth ei fodd gyda Tad Ci, er gwaethau ei amheuon ar y dechrau. Doedd e heb gael cyfle i feddwl am ei iPad na'i PlayStation ers cyrraedd bore 'ma. Mae un jobyn bach arall ar ôl gyda ni nawr, meddai Tad Ci gan wincio ar Deio. Jobyn bach pleserus iawn. A dyna lle buodd y ddau allan yn yr ardd am awr arall, yn casglu mwyar duon ola'r tymor oddi ar y llwyni drain. Fe lwyddon nhw i gasglu dwy lond basged fawr ac fe deimlai Deio'n falch iawn o'i honei hun. Wedi iddo orffen helpu tad ci i'w golchi yn y gegin, roedd e'n barod am hoe. Dyw hi ddim cweit yn amser gorffwys eto, Deio bach, meddai tad ci. Ond fe gei di eistedd, serch hynny. A thros y ddwy awr ddilynol, bu tad ci wrthi'n dysgu Deio yn haul gwan diwedd y prynhawn i bysgota ar lan y llyn yn y goedwig wrth gefn y bwthyn. Roedd hynna'n grêt, diolch Tad-cu! ebychodd Deio'n flinedig ond yn fodlon wrth gerdded nôl i'r bwthyn gan gario llond bwcaid o frithyll. Wedi iddyn nhw fwyta swper o frithyll ffres wedi ei ffrio a'r tatws newydd a godwyd o'r ardd y bore hwnnw, roedd Deio wedi ymlâdd ac yn barod am ei wely. Ond dim cyn chwarae gêm neu ddwy o gardiau a drodd yn naw neu ddeg gêm yn erbyn Tad Ci. Cyn iddyn nhw sylwi, roedd hi'n ddeg o gloch y nos! Wel wir, Deio bach, gwell i ti fynd i'r gwely neu bydd dy fam a dad yn grac gyda fi, meddai Tad Ci, ac yna, wrth synhwyro'r olwg siomedig ar wyneb ei ŵyr, ychwanegodd, Ond paid â phoeni, mae bore fory i gyd gyda ni, cofia. Fe gysgodd Deio'n sown am bron i ddeuddeg awr y noson honno. Pan ddeffrodd y bore wedyn, teimlai'n llawn egni ac yn barod am rago o anturiaethau. Mae'r holl awyr iach 'ma yn gwneud lles i ti yn amlwg, tynnodd Tad Ci ei goes dros frecwast. Ar ôl brecwast, aeth y ddau am dro i Ben y Garn, y bryn y tu ôl i'r bwthyn, i fwynhau rai o'r olygfeydd godidog yr ardal ac yna, ar ôl dychwelyd, roedd digon o amser i wneud crymbl cyflym gan ddefnyddio'r mwyar duon a gasglon nhw yn yr ardd y diwrnod cynt. Mmm, crymbl mwyar duon, be well! meddai Tad Ci wrth dynnu'r crymbl o'r ffwrn a'i adael i oeri. Gei di fynd â hwn gatref gyda ti i'w fwynhau gyda Mam a Dad. A sôn am hynny, mae hi'n un o'r gloch. Byddan nhw yma i dy gasglu di nawr. Mae'n siŵr dy fod di'n edrych ymlaen i'w gweld nhw erbyn hyn, yn dwt? Ydw, atebodd Deio'n dawel a rhywfaint yn betrusgar. Oedd, roedd e'n edrych ymlaen i weld ei rieni, wrth gwrs, ond roedd rhan ohono'n teimlo'n siomedig o orfod gadael bwthyn tad ci ar ôl cael penwythnos i'w gofio yn ei gwmni. A phan gyrhaeddodd Mam a Dad i'w gasglu rhyw hanner awr yn ddiweddarach, cyfarchiad cyntaf Deio oedd, Pryd fyddech chi'n mynd i briodas eto? Fedre e ddim aros i ddod nôl i brofi rhago o anturiaethau ym mwthyn Tad Ci.